Hei, Kakak Yita, Hmm? itu burung siapa? Kakak. Coba lihat. Oh iya, itu burung Kakak ya? Empat. Wah, burungnya terbang. Takut itu sama Kakak. Iya kan? Ya udah minggir, nanti takut burungnya. Peluk yang satunya aja. Mana? Itu yang satunya. Tuh, kalau yang itu enggak apa-apa. Iya kan? Ini? Itu takut tadi ya?